Guys, good morning. Welcome to my YouTube channel. Karbi Anglong rat do-an sitame adap aphrang kardom lo pini vlog video. Panang ma kecheng cheng ke jusi nanglang non nanglitum yo Borning Rider lang he YouTube lang he. Nanglitum nanglang non he ne video pini bang he nat tuni judam puni matha lok le don tum yo nanglang mo ne video he. And press the bell icon. Non lo ne kekreng he don tum he ekdom poisa ek toka ta ave ma ekdom pocket khali diyo. बिल्कुल चुप। Tum yo non an ngang chir ong lo adap aphrang yo non puri chorom pu pulo don tu yo ya dan iti pe dokan lo yo 3 kilo lang hedi yo longle krong na nanglitum ta mula pudan bang pero te da puri chita ka han chumip pik pik an don tum de nanglang mo na yo puri nanglitum elo chumip pik tasty tasty tasty. Yo puri cholong yo puri tasty tasty tasty. Yo non ne market nasi dolo yo, ne pini lo market kevang yo. Ko dokan nasi dolo ne yo, ne pini pen yo market kevang. Oh, klaro laso pe ko ke mobile lagi. Klaro ke ento, klaro. Lang na sana bi pin la paksa. Lake ne pini lo yo. Hello pune pini. Pekong nai la yo ne pini. Nanglitum neli video along na subscribe dun po ning aklong pen choro par pik lo nanglitum aphan. Pini vlog video pading oi lo lapu-an si kangton ni pop lo kardom lo de ho.